Reit, pnawn da a croeso i sesiwn adolygu bioleg TGAU. Fi Mr Davies a heddiw fyddwn ni yn sôn am uned 4.2 sef yr uned Cellraniad. Noder sesiwn felly ydy rhedeg trwy rhywfaint o'r adnoddau, mynd trwy sut i greu a gwybodaeth pwysig da chi angen cynnwys mewn trefnyddion gwybodaeth, mynd y tamau bach o marcio cyfoedion a tamau bach o ymarfer hen gwestiynau. Iawn? Reita, mae'r arholiad dwyradd a triphlyg ar mai yr degfed, mae hwnna'n ddyddiad arfaethedig, a da chi angen cael cynllun da ynglyn â'ch adolygu mewn da bryd ynglyn â be da chi'n neud a pryd da chi'n mynd i wneud o. Mae yna nifer o adnoddau yn ogystal â rhai Carlam Cymru ar gael ar gwefan cybac a hefyd gwefan tanio. Reit? Reit, be dwi eisiau sôn am heddiw ydy sut i greu trefnyddion gwybodaeth, iawn? Mae yna nifer fawr o gwahanol enwau ar y pethau yma. Mae'n mapio meddwl neu be bynnag. Ond bwriad hein ydy casglu holl gwybodaeth yr uned mewn un lle, fel bod chi'n gallu dwyn effeithio pwysig i gof. Iawn? Sy'n pwynt gwneud un neis del o hein a wedyn anghofio fo. Da chi angen ail-wneud nhw eto nes bod y gwybodaeth wedi gwasgu mewn i'ch pen. Iawn? Mae ailadrodd yn fam da iawn ar dysgu. Iawn? Felly ailadrodd mwyn sicrhau bod pob peth yn eich pen. Pan da chi'n gallu ail-greu trefnydd gwybodaeth heb gorfod sbio nôl ar eich nodiadau, mae hwnna'n golygu bod chi wedyn efo'r gwybodaeth yn eich pen. Dyna di hanner y job, cymhwyso ydy dysgu'r gwybodaeth, a wedyn hanner arall y job ydy cymhwyso'r gwybodaeth. Hynny ydy ateb hen gwestiwn arholiad. Iawn? Dyna sut da chi'n gwybod da chi wedi dall bod chi'n gallu cymhwyso'r gwybodaeth i sefyllfaoedd newydd. Iawn ta, felly, reit, be da ni'n mynd i wneud ydy da ni'n mynd i creu trefnydd gwybodaeth yn hunin fel hyn. So, os gynnych chi darn o bapur A3, fysa hwnna yn handi iawn, gwneud croes arni fel yna. Felly, da ni'n mynd i tsiuncio'r uned yma lawr mewn i 4 uned llai. Os gynnych chi ddim A3, mae 2 bapur A4 yn iawn, reit? Ond bwriad ydy bod ni'n crynhoi y gwybodaeth mewn i 4 rhan. Iawn? A felly fydd y 4 rhan yna yn haws i'w cofio ac i'w dysgu. Dyna di'r bwriad anyway. Iawn? Reit, so, efo'ch darn o bapur fel yna a'ch pen, da ni'n mynd i fynd trwy chydig bach o'r uned Cellraniad. Iawn? Reit ta, yr bocs cynta o'r 4, dwi eisiau sôn am chromosomau. Iawn? Yn bersonol, dwi'n meddwl bod hwn yn lle bach od i gael chromosomau yn yr uned Cellraniad, ond dyna lle mae cybac di roi. A mae o'n arwain mewn yn neis i be da ni eisiau sôn am. Iawn? Felly, os dwi'n mynd i fan hyn, mae gennau pen du, jyst checio, na ci coch. So, dwi eisiau pen du. Reit ta, so, fel da chi'n gwybod, mae pob peth byw wedi gwneud allan o celloedd. Iawn, so dyna i chi diagram o cell, a tu mewn i pob cell mae gennych chi cnewyllyn. Cnewyllyn neu nucleus. Iawn? A nucleus, fel da chi'n gwybod, mae hwn yn rheoli'r gell. Neu rheoli gweithgaredd y gell. So chi'n cyfnod fel o 3, so chi'n dweud mae bren y gell. Iawn? Mae o'n rheoli gweithgaredd y gell. Tu mewn i'r cnewyllyn, iawn, mae gennych chi pecynnau bach o rhywbeth yr enw DNA. Iawn? Mae'r pecynnau bach yma yn edrych fel, fel siswrn eitha blunt. Iawn? Mae gennym nhw fel 4 coes yn mynd i cysylltu fo'i gilydd efo smotin yn y canol. Iawn? Enw hein ydy chromosomau. Iawn? Ac ar hyd chromosomau, mae gennych chi pethau o'r enw genynnau. A mae genynnau wedi wneud allan o cemegyn o'r enw DNA. Iawn? Reit, mae hwn yn lot o termau newydd, iawn? So, chromosome ydy pecyn o genynnau.
Okay? Genyn ydy hyd o DNA sy'n codio am un protein. Iawn? Mae hwnna chydig bach yn gymleth, a ddewch chi ar draws hwnna llawer mwy manwl yn yr uned nesaf, sef yr uned etifeddiad. Iawn? Ond basically, mae genyn, iawn, yn codio am un protein sy'n rhoi un nodwedd i chi. Iawn? So hwnna ydy uned etifeddiaeth. Iawn? So da chi'n etifeddu genyn o'ch rhieni. Ac mae'r genynau wedi wneud allan o DNA. Okay? So DNA ydy cymegyn sy'n cynnwys y cod i adeiladu proteinau. Okay? Ond be dwi eisiau mynd ar ei hôl wan ydy yr chromosomau yma. Okay? Reit, pawb yn gwybod bod gennych chi miloedd o genynau, iawn, a mae hein wedi gwasgaru ar hyd coesau y chromosomau. Iawn? Reit, a mae chromosomau wastad yn dod mewn parau. Okay? A sgwn i, os allwch chi feddwl, pam o'n nhw'n dod mewn parau. Iawn? Be da chi'n gael ym mhob cell, iawn, ydy par y chromosomau, un da chi wedi etifeddu gyn mam, ac un da chi wedi etifeddu gyn dad. Okay, so mae gennych chi chromosom mamol a chromosom tatol. Okay? So mae hein yn chromosomau sydd efo'r un un genynau yn union yr un un lle. Iawn? Felly fysach chi'n gallu dweud fod y genyn yna, iawn, mae yn yr un un lle ar yr un un chromosom, gyda llaw mae hein fod yn union rhyw fath. Iawn? Mae nhw fod union rhyw siap, union rhyw hyd, union pob dim. Dydy sgiliau tynnu llun fi ddim yn wych, ond dyna maen nhw fod. Iawn? So mae'r genyn yma, iawn, yn yr un un lle, ar yr un un chromosom, felly mae o'n codio am yr un un nodwedd. A deud bod y nodwedd yna yn lliw gwallt. Iawn, so da chi wedi etifeddu un genyn lliw gwallt gen mam, un genyn lliw gwallt gen dad. Okay? Ond, mae'r parau y chromosomau yma, iawn, nid jyst un sgynnych chi, okay? Mae gennych chi nifer o parau. Okay? So mewn pobl, be sgynnych chi ydy 46 chromosom. Iawn? Neu 23 par ynde. Iawn? So da chi wedi etifeddu 23 chromosom gen mam, 23 chromosom gen dad, mae hwnna'n gwneud 46 chromosom yn gyfan gwbl. Iawn? A wedyn os da chi'n meddwl am hwn, hwan, iawn, pan mae atgenhedlu'n digwydd, be sy'n digwydd ydy mae gennych chi wy efo 23 chromosom, a sperm efo 23 chromosom, mae hein yn dod at ei gilydd a fydd hwnna'n gwneud 46, iawn, y rhif diploid, da ni'n galw, y rhif iawn. Okay? Reit, mae ne nifer o anifeiliaid sydd ddim efo 46 chromosom, iawn, dyna ydy o mewn pobl, mewn bodau dynol. Okay? So mewn bodau dynol mae gennym ni 23 par. Mewn pryd ty, er enghraifft, iawn, 8 chromosom sydd yna, so 4 par. Mewn iar, mae yna 72. Mewn morfil glas, mae yna 120 rhywbeth dwi wedi anghofio. Ond, mae'r rhif yn wahanol ar gyfer llawer o organebau. Diolch o reidrwydd yn golygu bod organebau mwy o chromosomau, iawn, ond dydyn nhw ddim yr un peth. Iawn? So, be da chi efo ydy parau y chromosomau, mae gennych chi'r un un genyn yn yr un un lle, iawn, a heina sy'n codio am y proteinau ac felly'r nodweddion. Reit? So os oes gennych chi chromosom sydd efo deud 500 genyn, okay? Fydd y chromosom yma efo 500 genyn yna fo hefyd. Okay? Mae rhai chromosomau fwy, mae rhai chromosomau llai, ond os dyn nhw'n dod mewn par, iawn, so mae hein i gyd yn, mae hein yr un un par, iawn, fydd heina efo'r un un genyn yn yr un un lle. Okay? Weithiau,
beth sy'n gallu digwydd. Dwi'n meddwl bod hwn ar y darn yn yr uned yma, ond mae'n ddiddorol iawn tad ni wrthi. Weithiau beth sy'n gallu digwydd ydy, weithiau wneith celloedd wy ddim splitio i greu 23 chromosome. Yeah? So felly beth sy'n digwydd weithiau ydy, mae yna rhai chromosomau lle gewch chi 3 copi ohonyn nhw. Iawn? A'r un mwyaf cyffredin ydy pan mae babi'n cael ei geni efo 3 copi o chromosome rhif 21 a Down syndrome ydy canlyniad hwnna. Okay? So, cnewyllu'n y cell, mae gennych chi pecynnau yma o'r enw chromosomau. Ar hyd y chromosomau mae gennych chi genynnau. Mae'r genynnau wedi wneud allan o DNA. Da ni'n mynd i sôn am DNA mewn uned nesaf. Iawn? Mae chromosomau efo yr un un genynnau yn yr un un lle. Iawn? Felly maen nhw'n dod mewn parau. Iawn? So, par rhif 1, fe gennych chi'r un un genynnau yn codio am yr un un lle. So, be mae hwnna'n golygu ydy, mae pawb efo 2 gopi o'r un un genyn. Iawn? So, dyna ydy yr rhan chromosomau. Iawn? Hawdd neis a eitha byr. Iawn? Felly, yn sydyn iawn, okay, mae gennym ni cwestiynau cyflym fan hyn. Os hoffwch chi posio'r fideo, fel bod chi yn gallu canolbwyntio ac ateb hein, a wedyn allwch chi ailgychwyn, a wedyn fyddai wedi sgwennu yr atebion ar yr ochr. Iawn? Felly, sawl chromosome sydd yng nghellydd person, mae gennych chi 46 neu 23 par. Okay? Lle mae'r chromosomau yn y cell, yn y cnewyllyn? Beth yw'r ffurfiadau ar hyd y chromosomau sy'n codio am un protein? Wel, genyn ydy hwnna. Okay. Beth yw'r cymegu mae chromosome wedi gwneud ohona? Wel, mae hwnna hefyd yn mater o gofio. A wedyn, pam bod gennych chi 2 gopi o chromosome, 2 gopi o pob chromosome, so da chi wedi etifeddu 1 copi o mam ac 1 copi o dad. Iawn, so da chi wedi etifeddu 1 copi o'r tad, 1 copi o'r fam, 1 copi o'r gwryw ac 1 copi o'r fenyw, a felly mae'r chromosome yn dod mewn parau. Okay? Fydd y cwestiynau i gyd da chi'n cael yn eich arholiad ddim mor hawdd â hynny, mae'n iawn, ond mae hwnna yn helpu dwyn i gof y gwybodaeth da chi'n newydd wneud. Okay? Reit, bocs 2 wedyn ar yn trefnydd gwybodaeth, iawn, so da chi eisiau symud ymlaen i'r ail focs, ydy mitosis a meiosis. Iawn, a be dwi'n mynd i wneud ydy splitio'r bocs yma ni hanner, iawn, felly bod ni'n gallu sôn am mitosis fan hyn a meiosis yn fan hyn. Iawn? Reit, maen nhw'n gallu bod yn eitha ffynnu am sillafu, achos bod y 2 air yma mor debyg, iawn, gwnewch yn siŵr bod chi'n sillafu nhw'n gywir. Okay? A beth ydy hein ydy 2 gwahanol math o cellraniad. Okay? So celloedd, 1 cell yn rhannu'n 2, 2 yn rhannu'n bet ac ati ymlaen. Okay? So, beth sy'n digwydd efo mitosis ydy, mae 1 cell, iawn, fel arfer corff gell, iawn, beth sy'n digwydd ydy, mae'r tu mewn yn dyblygu, iawn, so mae'r DNA a'r chromosomau tu mewn fanna yn dyblygu, a wedyn mae'r cell yn splitio mewn i 2 cell sydd yn geneteg unfath. Okay? So mae'r 2 yma yn copies o'r cell gwreiddiol. Iawn? So mae'r 2 epilgell, da ni'n galw hein, yn copies union, so maen nhw'n geneteg union i'r famgell. Okay? So yn fanna mae pob peth wedi dyblygu. So yr organ yna wedi dyblygu mewn yn fanna, a wedyn da ni wedi splitio fel bod gynnon ni 2 copi unfath. So dweud os oedd hwn wan yn cell person, iawn, mamgell cell person efo 46 chromosome ynddi, iawn, a beth sy'n digwydd ydy, mae'r chromosomau fan hyn yn dyblygu, duplicatio, a wedyn mae'r cell yn splitio mewn i 2 sy'n golygu, mae gennau 2 gell yn fan hyn sydd efo 46 chromosome ynddyn nhw. Iawn? Felly mae hwnna wedi creu 2 gell sydd union yr un fath a'i gilydd. Iawn?
Reit, mantais hwnna ydy bod y ddau yma union un peth, a mae hwn yn dda iawn ar gyfer, wel, ddown ni nôl i defnydd nhw mewn munud. Okay? Reit, mae meiosis chydig bach yn wahanol. Iawn? So mae meiosis mond yn digwydd yn yr organau rhyw. Iawn? So mae mitosis yn digwydd trwy corff i gyd, mae meiosis yn digwydd yn yr organau rhyw yn benodol. Iawn? Ac yn yr organau rhyw, beth sy'n digwydd ydy, mae gennym ni dyblygu unwaith eto. Dyblygu. Okay? So gen i 46 chromosome fan hyn. Iawn? Mae'n dyblygu. Ond tro yma, yn lle splitio mewn i 2, mae o'n splitio mewn i 4 epilgell. Okay? So os da chi'n gallu gweithio allan wan, sawl chromosome da chi'n meddwl fydd ym mhob un o hein? Yeah? Os gynnau 46 fan hyn, a mae di dyblygu, ond tro yma'n lle splitio lawr mewn i 2, fel yr ochr yma, mae di splitio mewn i 4. Felly beth gynnau fan hyn ydy 4 cell fo 23 chromosome. Iawn? So mae hein yn epilgelloedd, da ni'n galw yn gametau. Neu celloedd rhyw. Rhyw. Okay? Reit. Pam da chi'n meddwl bod o'n bwysig bod hein efo 23 chromosome ydyn nhw? Iawn? Os di hein yn celloedd 2, iawn? Pam bod o'n bwysig bod nhw 23 chromosome? Achos pan ma nhw yn dod i gysylltu efo sperm, efo 23 chromosome, be da chi'n neud ydy, da chi'n adennill y rhif diploid yma. Iawn? So yn ystod atgenhedlu rhywiol, mae y 23 yma'n bwysig achos be da chi'n cael ydy da chi'n adennill y rhif yma. Iawn? So dyna yn ei hanfod ydy be sydd yn digwydd. Iawn? Dyna ydy'r gwahanol mathau o gellraniad. Okay? Reit. Mae mitosis yn cael ei ddefnyddio ar gyfer tyfu. Iawn? Un cell yn mynd 2, 2 gell yn mynd yn 4, 4 yn mynd yn 8, iawn, dyna sut mae pobl yn tyfu, felly mae pobl ifanc yn gwneud mitosis o hyd, iawn, trwy'r corff i gyd. Mae o hefyd yn cael ei wneud ar gyfer creu celloedd newydd mwyn atgyweirio meinweoedd. Iawn? So pan da chi'n cael niwed, pan da chi'n cael briw neu rhywbeth, iawn, mae'ch corff chi yn ymrannu i cael i gynnyrchu celloedd newydd mwyn trwsio'r briw neu be bynnag. Okay? O lle dwi, da ni'n dweud trwsio. Iawn? Peidiwch ysgwennu trwsio fel ateb, iawn, ond mae o jyst yn eitha da cofio trwsio, tyfu, mitosis. Iawn? So mae hwnna'n ffordd o gofio y math yma o cellraniad yn gwneud i chi dyfu a gwneud i chi trwsio. Iawn? Ond be maen nhw eisiau mewn ateb arholiad ydy atgyweirio. Iawn? Mae'r math yma o gellraniad yn cael ei ddefnyddio ar gyfer cynhyrchu gametau. Okay? So cynhyrchu gametau mewn organau rhyw, iawn, ar gyfer atgenhedlu rhywiol, a dyna fo. Iawn? So defnydd eitha cyfyngedig, sa chi'n dweud, iawn? Mae gynno fo un job, mae'n job pwysig iawn, ond un job, tra mae hwn efo mwy o jobsys. Okay? So unwaith eto, mae hwnna'n gymharol syml, iawn, ond fydd y cwestiwn na fyddwch chi'n gael yn llawer mwy cymhleth na hwnna. Okay? Be sy'n dda ar gyfer adolygu hwn ydy os da chi'n gwneud tabl mitosis a meiosis a cymharu'r ddau. Iawn? So, deud yr enghraifft, mae hwnna efo 2 epilgell, mae hwnna efo 4, iawn? Mae hwnna efo 46 chromosome, mae hwnna efo 23, mae hwnna ar gyfer trwsio ag atgyweirio, mae hwnna ar gyfer cynhyrchu gametau. Iawn? So, os da chi'n gallu crynhoi hwnna mewn i tabl bach, syml, iawn? Mae hwnna'n ffordd handi iawn o adolygu'r bit yna. Iawn? Reit ta. Cwestiynau cyflym, jyst mwyn i ni gael
dwyn o wybodaeth yna i go, cadw yn ffres yn y meddwl, iawn, unwaith eto, allwch chi stopio'r fideo a wedyn ateb hein a wedyn ailgychwyn y fideo ar gyfer yr atebion. So, enwch y dwy math o Cellraniad, iawn, so mitosis a meiosis. Swyddogaeth mitosis, so mae gen ni'r ty fan hyn, so tyfu ac atgyweirio meinweoedd. Swyddogaeth meiosis, cynhyrchu gametau. Faint o epilgelloedd yn ystod mitosis? 2. Faint o epilgell yn ystod meiosis? 4. Sawl chromosom fydd gan epilgelloedd? Yn ystod mitosis, faint o gromosomau fydd gan yr epilgelloedd o'i gymharu ar famgell? Bydd gynnon nhw'r un faint. Iawn? Geiriad y cwestiwn yn anodd. Iawn, falle sy'n rhaid chi wedi meddwl, 46, a da chi'n rhannol gywir, ond nid dyna di ateb y cwestiwn ac i. Iawn? O'i gymharu, mae'n gofyn. Yn ystod meiosis, faint o gromosomau fydd gan yr epilgelloedd o'i gymharu ar famgell? Hanner. Iawn, so fydd gynnon nhw, fydd gynnon yr epilgelloedd hanner nifer chromosomau o'i gymharu ar famgell. Iawn? Reit, da ni'n palu ymlaen yn dda fan hyn, guys. Bocs rhif 3, iawn. Di hwn ddim yn rhan mawr, ond mae o yn rhan pwysig, ydy sôn am cancer. Iawn? Mae lot o bobl yn deud cancer, ond cancer ydy beth da chi'n sôn am. Iawn? Reit, a beth sy'n digwydd fan hyn ydy, iawn, mae o yn cancer ydy mitosis afreolus. Iawn? So beth sy'n digwydd fel arfer ydy, mae'r genynnau, iawn, yn yr celloedd yn deud wrth y cell faint o weithiau i rannu. So mae'r celloedd croen yn rhannu'n eitha aml, celloedd esgyrn ddim yn ymrannu'n eitha aml. Ond beth sy'n digwydd ydy, os oes gennych chi nam ar yr genyn, iawn, mae'n gallu bod yn genetig, neu mae'n gallu cael ei achosi gan cemegion, carcinogenic. Iawn. Be sydd yn digwydd ydy, mae'r celloedd wedyn yn ymrannu a rhannu. A dyna sydd yn digwydd i'r celloedd glas fan hyn, de. Mae'r celloedd yma bach ag ydot, maen nhw'n rhannu daclus, ond wedyn mae hein wedi ymrhannu a rhannu. Iawn? A dyna sydd yn achosi tiwmor. Iawn? So tiwmor ydy'r lwmp lle mae'r celloedd wedi rhannu a rhannu. Iawn? Mae'r celloedd yma'n gallu aros mewn un lle, iawn, a wedyn chi'n gallu cael triniaeth trwy torri y celloedd yna allan. A mae hwnna yn triniaeth chydig bach mwy llwyddiannus. Os ydy'r celloedd yma wedi dechrau rhannu ffwrdd a symud rownd y corff, mae hwnna yn pan mae cancer yn ymledu trwy'r corff, a mae triniaeth hwnna chydig bach mwy anodd. So, dim byd mwy na hwnna, really, ynglyn â cancer, so mitosis afreolus, nam genetig, achosi tiwmor. Iawn ta, a da ni'n symud wan ymlaen i'r bocs ola, sef celloedd bonyn. Iawn? So celloedd bonyn neu stem cells yn Saesneg. Iawn? So mae hein yn bethau cyffroes. Iawn? Mae hwnna efo'r potential i fod yn wych. So, beth ydyn nhw ydy celloedd sydd heb wahaniaethu. A beth dwi'n golygu wrth heb wahaniaethu ydy, dyn nhw'n di arbenigo mewn i celloedd croen neu celloedd esgyrn neu be bynnag. Iawn? So maen nhw'n celloedd sydd efo'r potensial i dyfu, neu ddylwn ni ddeud i arbenigo, mewn i unrhyw fath o gell. So, da chi'n cael y celloedd bonyn yma mewn embryonau. Iawn? Mae'n dal chydig bach ohonyn nhw mewn oedolion, ond lot llai. Reit, arwyddocad hein ydy, iawn, maen nhw'n gallu trwsio
llawer iawn o meinweoedd sydd wedi niweidio. Okay? So, os da chi efo clefyd lle mae meinwe wedi niweidio, bod yn am, a dydy'r corff methu trwsio hyn, mae yna potensial fan hyn, iawn, so mae hwn yn wyddoniaeth sydd ddim yn mainstream iawn eto, ond mae ar y ffordd lle mae'r celloedd bonyn yma yn gallu cael ei ddefnyddio i trwsio'r meinwe yna. Iawn? So, potentially to mewn unrhyw, so mae yna potensial i trwsio llawer iawn o meinweoedd sydd efo nam. Okay, dwi'n sôn am fan hyn pethau fel, enghraifft, mae yna potensial i cymryd celloedd bonyn, iawn, ail raglennu nhw, os da chi isio, i fod yn celloedd pancreas, a wedyn rhoid heina mewn i pancreas rhywun sydd yn dioddef o diabetes, ond fysa'r celloedd yna yn cynhyrchu insulin. Iawn? So be da chi'n neud yn y bon ydy trwsio yr clefyd yna. Iawn? Parkinson's er enghraifft, lle mae'r celloedd ymenydd yn dechrau dirywio. Fysa chi'n gallu, mewn theori, cymryd celloedd bonyn, iawn, trin nhw i fod yn celloedd ymenydd newydd, chwistrellu heina mewn, a fysa'r person yn datblygu celloedd ymenydd newydd. Okay? So mae'na potensial cyffroes iawn fan hyn ar gyfer datblygu llwyth o driniaethau newydd. Okay? So mae'na potensial ar gyfer llawer o driniaethau newydd. Okay? Gwych, iawn ta. Reit, fel dwi wedi dweud, da ni'n gallu cael hein o dau gwahanol le. So, da ni'n gallu cael nhw o embryonau, neu da ni'n gallu cael nhw o oedolion. Iawn? So, mewn oedolyn, dyn nhw ddim yn niferus, iawn, maen nhw'n brin iawn. Okay? So, mae hwnna'n golygu da chi ddim yn gallu trwsio lot fawr o meinweoedd, neu wedig pan da chi'n hŷn. Okay? Mewn embryo, iawn, so mae embryonau, so be dwi'n sôn fan hyn ydy pan mae wy ffrwythlon wedi dechrau datblygu mewn i pêl o gelloedd. Iawn, mae'r pêl o gelloedd yna'r embryo yna efo'r potensial i dyfu mewn i babi, ond os di'n cael ei ddefnyddio ar gyfer celloedd bonyn, iawn, fydd y babi yna ddim yn tyfu. Iawn? So mae yna rhai pobl efo problem efo defnyddio embryonau, iawn, achos mae embryonau efo'r potensial i dyfu mewn i person. Iawn, so mae yna rhesymau moesegol pan mae rhai pobl yn erbyn datblygu technoleg celloedd bonyn. Okay? Mantais rhywbeth arall ar gyfer celloedd oedolion, iawn, ydy, does na ddim problem gwrthod. Er enghraifft, so pancreas fi ddim yn gweithio, iawn, fysa celloedd o embryo wedi cael eu trin i fod yn celloedd pancreas, cael eu gwrthod gan corff fi. Iawn? Ond os fysa nhw'n gallu ffeindio digon o celloedd bonyn yn mer esgyrn fi, er enghraifft, fysa nhw'n gallu trin heina, rhoi nhw mewn, a fysa corff fi ddim yn gwrthod nhw. Okay? Iawn ta. So, dyna unwaith eto, iawn, y darn ar celloedd bonyn. Okay? So dyna di'n pedwerydd bocs ni. Okay? Unwaith eto, maen nhw'n gallu gofyn cwestiynau eitha hir ac eitha anodd, iawn, lle maen nhw'n chwiliad am termau eitha cywir ac eitha specific ar gyfer cael y marciau. Okay? Ond jyst dwy'n gwybodaeth i go ydy'r rhan yma. Iawn? Reit ta, cwestiynau cyflym. Unwaith eto,
stopio'r fideo os da chi isio, ateb hein, a wedyn ail gychwyn, a wedyn gewch chi'r atebion. So beth sy'n ei gyw am celloedd bonyn, maen nhw heb gwahaniaethu. Iawn, a mae gen nhw'r potential i ddatblygu mewn i unrhyw fath o gell. Dau ffynhonnell o celloedd bonyn dynol, so embryonau. A da chi'n gallu cael llawer o celloedd allan o gwaed llinyn bogail. Neu mewn oedolion, da chi'n gallu cael o mer yr esgyrn. Ond fel dwi'n dweud, dim llawer. Pa mae'r rhai pobl yn erbyn defnydd o celloedd bonyn embryonig, so mae yna rhesymau mwy e-sgol. So da chi'n cyfyngu ar hawliau babi potensial i fyw. Ac enwch gyflwr sydd gan celloedd bonyn potensial drin, so fel dwi wedi sôn, mae diabetes, neu Parkinson's, neu llawer o glefydau eraill. Iawn? Reita, so, fel dwi'n dweud, os da chi yn gallu ail-wneud yr trefnydd gwybodaeth neu gymaint o weithiau nes bod chi ddim yn gorfod sbio nôl ar eich nodiadau neu ar yr un blaenorol, mae'r gwybodaeth wedyn yn eich pen chi. Iawn? Wedyn beth ydych chi angen wneud ydy chydig bach o cymhwyso'r gwybodaeth yna i'r cwestiwn arholiad. Iawn? Yn fan hyn, beth sydd gennau ydy ateb mae Cledwyn wedi sgwennu. Iawn? Ac mae o'n sôn am mitosis a meiosis. So, yn ystod meiosis, mae unigol yn ymrannu i nifer o gelloedd rhwng ddisgrifiad o'r ddau fath o gellraniad trwy nodi ble mae pob math o gell yn digwydd, nifer y celloedd sy'n cael eu cynhyrchu, swyddogaethau'r ddau fath o gellraniad, ni fydd marciau'n cael eu rhoi am diagramau. So, yn fan hyn, be da chi eisiau gwneud ydy cymharu yr atebion mae Cledwyn wedi gwneud, iawn, falle fydd y lluniau coch yn clyw i chi, a dwi eisiau chi cymharu hwnna efo'r cynllun ateb sgynnon ni fan hyn. Iawn? Felly, fel da chi'n gwybod, mewn ateb estynedig fel hyn, mae gennych chi yr cynnwys dangosol, iawn? So, dydy hwnna ddim yn golygu bod Cledwyn yn mynd i gael 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 marc os wedi cael y 9 pwynt. Iawn? Os dydy cynnwys hwn i gyd, a mae wedi sgwennu mewn ffordd rhesymol sy'n dilyn a mae wedi defnyddio gramadeg a sillafu cywir, mae o'n mynd i gael marciau llawn. Reit, os da chi eisiau stopio'r fideo yn fanau mwyn gweithio allan sawl marc gath Cledwyn, neu wedyn, da chi wedyn gallu ailgychwyn y fideo a neu ddeud chi faint mae Cledwyn wedi gael. Iawn? Yn yr achos yma, mae Cledwyn wedi cael 6 o farciau. Iawn, mae wedi sôn am yn fanna yr lle, iawn, lle ble mae pob math o gell yn digwydd. Iawn, atgyweirio, fel dwi'n dweud, peidiwch defnyddio trwsio yn fanna, di trwsio ddim yn air gwyddonol, da ni eisiau iwsio fanna. Mae wedi sôn am nifer yr epilgelloedd a mae wedi sôn am nifer y chromosomau hefyd. A wedyn mae wedi sôn fan hyn am meiosis, iawn, sylwch hefyd ar y sillafu, a wedyn mae wedi sôn am beth, nifer, So, mae Cledwyn wedi cynnwys bron iawn pob dim yn fan hyn, iawn, a hefyd mae wedi sgwennu mewn ffordd taclus a cywir. So, ateb da iawn fan gen Cledwyn. Reit. Beth sydd gyda fan hyn ydy cwestiwn i chi drio. Iawn? So mae yna tips i chi yn yr post-it bach ar ochr sgrin fan hyn. So darllenwch y cwestiwn ddwywaith, gwnewch yn siŵr da chi yn dallt be mae'r cwestiwn yn gofyn. Iawn? Amlygwch neu highlightwch ar rhan y cwestiwn sy'n bwysig. Iawn? Meddyliwch am y berfau. Iawn? So ydy o'n gofyn am esboniad. Iawn, ydy o'n gofyn am ddisgrifiad. Os y termau da chi ddim yn dall, neu da chi'n gallu gweithio allan ar enghraifft. Os y werthoedd da chi angen cynnwys. So, be dwi am i chi wneud ydy darllen, iawn, a wedyn stopio'r fideo, a wedyn na i ddangos y cynllun marcio i chi. Iawn? So mae'r rhan yma yn hanfodol bwysig. Dylai bod hanner eich adolygu yn cymhwyso hen gwybodaeth. Wel, cymhwyso gwybodaeth
wrth ateb hen gwestiynau. Iawn? So, dyna i chi yr bit cyntaf. Iawn? A dyma ydy'r cwestiwn. Iawn? So, sylwch, rhowch, nodwch, rhowch. Iawn? Beth. Iawn? So, beth mae'r cwestiwn yn gofyn i chi wneud? So, dwi eisiau i chi pausio'r fideo, a wedyn allwch chi cael go ar y cwestiynau, a wedyn na i ddangos yr cynllun marcio i chi. Iawn? Wedyn, dyma di'r cynllun marcio ar gyfer cwestiwn blaenorol. Iawn, croeso i chi rewi'r fideo a cymharu eich atebion chi efo'r atebion sy'n fan hyn. Iawn? Marfer bach arall i ni ar cyllid bonyn, union fel y cwestiwn dwytha. Iawn, ewch trwy'r cwestiwn, amlygwch beth sy'n bwysig, newch yn siŵr bod chi yn darllen y cwestiwn a dallt beth mae o'n ofyn. Iawn? Dallt beth mae o'n gofyn. Dwi'n ffeindio bod lot o ddisgyblion mae gwyddoniaeth nhw'n iawn, ond mae gallu nhw i mynedu'r cwestiwn yn broblem. Iawn? Felly sicrhewch bod chi'n darllen a gnewch yn siŵr bod chi'n dallt beth mae'r Cymraeg yn gofyn i chi wneud. Iawn? Felly, unwaith eto, ateb y cwestiwn, rhewch y fideo, ateb y cwestiwn o dan y bapur, a wedyn na i ddangos y cynllun marcio i chi. Felly, dyma'r cynllun marcio ar gyfer yr cwestiwn blaenorol. Iawn? So, rhewch fideo a wedyn allwch chi gwirio hwnna. Iawn? Reit, draw at chi, iawn. So, da ni wedi sôn am un techneg fan hyn o adolygu, a dwi am i chi sicrhau bod chi'n ffeindio ffordd o adolygu sy'n dda iawn i chi, iawn. Nid jyst darllen eich nodiadau, iawn. Di hwnna ddim yn ffordd dda iawn o wneud. Da chi angen gwneud rhywbeth actif, iawn. Rhywbeth da chi i wneud rhywbeth efo'r gwybodaeth. A fel dwi'n dweud, dylia bod 50% o'r adolygu yn dwy'n i gof a hanner yn cymhwyso gwybodaeth. Okay? Peth pwysica ydy gweithio'n galed. Iawn? Sicrhewch bod chi yn gweithio'n galed ac mi wnewch chi lwyddo. Okay? A pob lwc yn eich arholiad. Diolch yn fawr.